अहिले 12:30 बज्यो ल हामी सबैजना यहाँ सबै भन्नाले अब यहाँ राजी हुनुहुन्छ है उहाँ पनि हाम्रो एक्सपिडिसन पार्टनर हुनुहुन्छ अहिले राजी र म मात्रै लुक्ला टेक्ने यो ग्रुपको अब वी वर द लकी वान अब सेकेन्ड फ्लाइटमा बाँकी क्रू मेम्बर्स हुनुहुन्छ बट दे आर वेटिङ फर द वेदर टु गेट बेटर किनभने लुक्लाको वेदर भनेको छिनमा चेन्ज भइरहेको छ सो इट्स रियली रिस्की अब त्यो माथि लुक्ला भनेको वान अफ द डेन्जरस एयरपोर्ट इन द वर्ल्ड है र हामीसँग अर्को एकजना भाइ हुनुहुन्छ यहाँ निमा भाइ उहाँले चाहिँ पछि बाटोमा अब अरू साथीहरूलाई लगेजमा हेल्प गर्नुहुन्छ त्यसपछि हाम्रो सेकेन्ड गाइड है यहाँनिर हुनुहुन्छ कामी भाइ उहाँले हामीलाई जस्ट अल द जर्नी गाइड गर्नुहुन्छ र हाम्रो मेन गाइड चाहिँ अहिले पनि काठमाडौँमा बाँकी मेम्बरहरूसँग हुनुहुन्छ र अहिले हामी जुन रिसोर्टमा बसेको छ त्यो रिसोर्टबाट एयरपोर्ट ठिक्क अगाडि नै छ यति मजाले क्लियरली देख्छ र वेदर क्लियर नभएको हुनाले वी आर स्टिल वेटिङ फर द एन्ड द फ्लाइट टु कम एन्ड द अदर क्रू मेम्बर्स टु जोइन अस सो वी क्यान बिगिन आवर एक्सपिडिसन फ्रम लुक्ला अब यहाँबाट कहाँको यात्रा सुरु भयो फाक्दिङको यात्रा सुरु भयो है सो अहिलेसम्म चाहिँ एउटा वार्मअप वक जस्तो भइरहेछ हामी लुक्लाबाट निस्केको धेरै भएको छैन प्रोभाब्ली त्यही 30-40 मिनट्स भयो होला बट सो फार इट्स अ गुड वक नट टायर्ड त्यो वकिङ पेभमेन्ट्स आर अल गुड यु नो स्टोन कार्भ गरिएको थियो सो देयर इज नट अ प्रब्लम स्लो स्टार्ट स्मुथ स्टार्ट एन्ड दिस इज हाउ वी गोइङ टु गो throughout all the journey to make sure that by the time we reach Everest base camp we reach well without any kind of acute climate sickness so altitude sickness ko hamro euta concern cha tyo मात्रै नभइदियो भने it's all good no complaint ल हाम्रो यहाँ राजी हुनुहुन्छ जसले क्यामल ब्याग ल्याउनु भएको छ बडा एक्साइटेड भएर यो पानी पिउन सजिलो होस् एक्सपिडिसन भरि भनेर तर मलाई यो पिउने कसरी भन्ने आइडिया नै आएन र उहाँले फिगर आउट गर्नुभयो जस्तो पहिला दाँतले यसलाई टोक्नु पर्ने रहेछ अनि त्यस पछाडि सक गरेपछि त्यही भित्र आउँछ पानी सो दाँतले टोकेपछि के हुन्छ अरे यो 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 फाटिँदो रहेछ यसरी यु क्यान सी सो यो पनि नेचरलाई कपी सो नाउ क्यामलको बोतलबाट पानी कसरी पिउने भने राजीले चट्ट यो भिडियोबाट पनि एक्सपिडिसन जानेलाई एउटा आइडिया हो है This is the first suspension bridge. हामीले लुक्लाबाट हिँडेकोदेखि चाहिँ यो पहिलो सस्पेन्सन ब्रिज हो यहाँबाट देख्न सकिन्छ अर्को साइडमा मजाले तपाईको पहिरो गएको छ and if you look down scary all right यो हाम्रो पहिलो सस्पेन्सन ब्रिज हैन फर्स्ट सस्पेन्सन ब्रिज It's okay. So Rajको hat excitement खस्यो. So he's coming back. First suspension bridge. This is the real bridge. अगाडिको देखाएको दुईटा ब्रिज चाहिँ यतिकै त्यो कल्पट थियो. But this is the first one. अब यसपछि काउन्ट हुँदै जान्छ. ओहो त्यो के हो त्यो एयरपोर्टमा प्लेन बाउन्स भए जस्तै यहाँ हामी बाउन्स हुँदो रहेछ. ए है Hey guys. Who we got here? Nikhil. Actually, he thinks I'm Neil, but I'm really Nikhil. I don't remember his name, but somehow I feel like I've seen this guy before. At least you know it's us, so then I don't know anything about your name. So he's from somewhere MTV Roadies. MTV Japan. Yes, he's from MTV Roadies, where he seems like a very tough guy over there, right? He looks even much bigger. But I'm actually a wimp, but not too many people know that. But he looks much fit here. So anyway, he's also heading to EBC. Right? Neil, this is your first day? Yeah, hi, I'm Neil, and we're heading to Everest Base Camp. Right. With a whole bunch of different people. We're doing a trek, an expedition
and it should be good fun. Nikhil, let's see who gets the EBC first, huh? It's not a race, man. It's not a race. No, it's not a race, but then still, Have a good walk. you too. So, थकाइ मारिँदै एकछिन अब कस्तो भइरहेछ अहिलेसम्म हाम्रो एकदम अहिलेसम्म थकाइ लागेको छैन थोक पनि है एकदम रमाइलो भइरहेको छ यहाँको सिनहरू हेरेर इभन फुल्सहरू पनि यस्तो राम्रो छ हाम्रो एक्ज्याक्टली तिहारको लागि फुल्छन् यिनीहरू यस्तो यस्तो बेलामा सो काइन्ड अफ रियली इन्ट्रेस्टिङ इफ यु हेभ गट्स प्लिज कम ओभर हियर सो हाम्रो यहाँ हाम्रो एकजना हाम्रो गाइड हाम्रो लिडर हुनुहुन्छ मिस्टर कामी शेर्पा हजुर तपाईँलाई कस्तो भइरहेछ मलाई एकदम राम्रो रमाइलो भइरहेको छ हाम्रो तपाईँको टिम मेम्बरहरू कस्तो छ अहिलेसम्मको दुईवटा जल्दो बल्दो एकदम राम्रो छ जल्दो बल्दो जवान हट्टाकट्टा मान्छेहरू हजुर सो एनिवे अब यहाँबाट हामीलाई अझै कति समय लाग्छ अब ती 1 घन्टा 40 मिनट जति लाग्छ 1 घन्टा 40 मिनट ल लागौँ त्यसो नो वेस्टिङ टाइम नो वेस्टिङ टाइम कस्तो दामी है उता हेर्नुहोस् अगाडि अब हामी फाक्दिङ आइपुगे यहाँबाट फाक्दिङ सुरु हुन्छ ए ल यो शेर्पा गाइड लज यस्तो राम्रो छ यहाँनिर इट्स ब्युटिफुल I remember seeing this in the video but now I'm right here and this feels great but especially I think the morning time if you have a breakfast here you know it just looks great it doesn't even look like you know you're in some kind of Nepal village you know it looks more like you're somewhere in like Switzerland you know and this cool you know this moisturizer in the ear will make you so fresh as it hits your skin and so beautiful now I'll be just heading towards my hotel र हाम्रो डे 1 मा हामी पुग्दा पुग्दा फाक्दिङमा हाम्रो लजसम्म पुग्दाखेरि अँधेरै भइसकेको छ There's so many other travelers who just arrived as well and it's already dark र अहिलेसम्म हामी लजमा पुगेको छैनौँ र हाम्रो गाइड लिडर भाइले अब लजमा हामीलाई पुर्याउँछ बिस्तारै एक डाँडा दुई डाँडा पारी गर्दै हामी धेरै अगाडि बढ्छौँ र फाइनली अब हामी आइपुगे यो तपाईँको फाक्दिङ त फाक्दिङ हो त्यो फाक्दिङमा अलिकति कर्नर साइडतिर यो होटल रहेछ होटल शेर्पा भनेर फाइनली we are here first day not much tired it's just okay but then obviously you need to sit down get refreshed Hey, this is nice. Look. खुल्ला सफा रहेछ नि धेरै यति हिँडाए अनुसार चाहिँ कन्सल चाहिँ ओके अब एउटा हामी एउटा सानो क्विक समराइज तपाईँको आज दिनभरिको डे 1 एक्सपिडिसनको के कस्तो भयो भने म एउटा क्विक समरी दिन्छु आज हाम्रो नर्मली चाहिँ अब डे 1 मा चाहिँ तपाईँ इफ यु आर प्लानिङ टु कम टु लुक्ला बाई फ्लाइट तपाईँले एउटा माइन्डफुल चाहिँ के हुनुपर्छ भने यु ट्राई टु गेट एन अर्ली फ्लाइट एज अर्ली एज पोसिबल लाइक मेबी 6:30 किनभने तपाईँको 8 बजेभन्दा उता जाने बित्तिकै यो वेदर चेन्ज ऱ्यान्डमली भएको हुनाले धेरै जस्तो फ्लाइटहरू क्यान्सलेसन हुने चान्सेस हुन्छ सो टुडे वी वर द लकी वान टु गेट द फ्लाइट
and after that there was no further flights because of the bad weather. Drastically changed bhayo. Especially one tip is like try to get the early flight if you don't want to get cancelled or if you don't want to wait in an airport for too long. Second, Lukla was nice and quiet, peaceful. हामी जुन एउटा होटलमा बसे, the food was nice. After that हामी केही समय त्यहाँ रेस्ट गरेर then we went ahead with our hiking. So हाम्रो फर्स्ट स्टप भनेको फाक्दिङ थियो. फाक्दिङ त्यहाँबाट अलमोस्ट 3 आवर्सको ट्रेक थियो. र 3 आवर्स तपाईँले नर्मली मात्रै ट्रेक गर्दा पनि तपाईँ इजिली पुग्नुहुन्छ. लाइक आई वाज क्यारिङ अलमोस्ट लाइक 20 किलो एन्ड देन walking with the like same pace which was not too speed or like not too high and not too slow, so it was okay. हामी 3 आवर्समा मजाले पुगे and then now we are halting in this hotel Sherpa भन्नेमा. We had our food and everything. So weather को हिसाबले त्यति जाडो छैन. तपाईँ थपक्कै एक ठाउँमा बस्नुहुन्छ भने you will start feeling cold, but then if you are just walking like randomly then एउटा तपाईँको normal t-shirt र बाहिर चाहिँ एउटा सानो विन्ड चिटर भयो भने त्यसले इनफ सपोर्ट गर्छ. लेकको केसमा चाहिँ इफ यु हेभ लाइक इनर वार्मर है तपाईँको ट्राउजर भित्रको लागि देन द्याट इज द बेस्ट, किनभने बाहिरकोले मात्रै तपाईँलाई चिसो फिल हुनसक्छ. सो इनर वार्मर प्लस अनि बाहिरबाट आएको ट्राउजर लगायो भने दिस इज द बेस्ट. ट्रेकिङ सुज इज द मस्ट है, हाइकिङ सुज. किनभने नर्मल एउटा स्पोर्ट्स सुज नभए स्निकर्स लगाएर आयो भने द सोल विल नट मेक यु फिल कम्फर्टेबल बिकज दे आर लट अफ रक्स अन द वे है, त्यहाँबाट टेक्दै हिँड्नुपर्ने हुन्छ. सो दोज आर द फ्यु थिङ्स द्याट आई हेभ एक्सपिरियन्स सो फार टुडे. अब जसरी द वे वी आर गोइङ टु मुभ अहेड विथ द फर्दर एक्सपिडिसन, आई विल ट्राई टु पुट एभ्रिथिङ अप टु डेट एन्ड वाट एभर आई हेभ एक्सपिरियन्स सो फार. है, गुड नाइट एन्ड देन फ्रम टुमोरो विल बिगिन द डे टु एक्सपिडिसन. गुड मर्निङ सबैजनालाई. हाम्रो त्यो साइडदेखि फाक्दिङ सुरु हुन्छ, द अन द अदर साइड अफ द रिभर साइड, एन्ड दिस साइड इज अल फाक्दिङ एन्ड दिस इज द होटल वेयर वी हल्टेड लास्ट नाइट. र अहिले बिहानको 6:30 बजे छ. वी आर रेडी. अब एउटा कफी र ब्रेकफास्ट खाएर देन वी विल बी हेडिङ अप. राज सर खै त स्ट्रेचिङ? Good morning. I'm waiting for boss to stretch, not to teach how to stretch. Oh. Hello, this little man. Look at it, this little man. That's too cute, huh? Hello. Good morning. Good morning, sir. We are in your place. How are you feeling? Tapaiko, as you are wagging your tail, yesto लाग्छ कि you are happy with us. Hey? Breakfast is ready भइसकेको छ. So what do we got? Toast, scrambled egg. अनि some potatoes, nice coffee. हिजो झोला छोडेर गएको झोला भन्दा यहाँ हाम्रो होटलको उहाँ तपाईँ होइन होटलको. सो थ्याङ्क यू. हामीलाई एकदम राम्रो भइरहेको छ अहिलेसम्म है. होटल सफा छ, खाना अहिलेसम्म सबै मिठो छ. अब यो ब्रेकफास्ट हामी हिँड्छौँ र तपाईँको होटललाई हामी सम्झिन्छौँ है. धन्यवाद. गुड मर्निङ. अब यहाँदेखि हाम्रो नाम्चेको यात्रा सुरु भयो. Good morning. है. We had a nice sleep with a fresh morning. He had a nice sleep. To be exact. So, you slept before me and then you snored. कत्राको त्यो पनि त्यो के अरे मिक्स्ड अप टाइपको डिफ्रेन्ट भेराइटीमा. राम्रो थियो त हैन? And it took me some time to sleep. But then I'm okay. You were tired. I was very tired. But then bed राम्रो थियो है. अनि हाम्रो सिरक पनि राम्रो थियो. It was nice. I was not expecting that. So अब we are fresh, है. Warm up, nice breakfast. अनि अब साउजीले has treated us very well. साउजी वहाँ हुनुहुन्छ. एकदम well maintained छ हाम्रो resort. I like it so much. Thank you, sir. एकदम राम्रो छ. So यहाँसम्म
धन्यवाद यहाँसम्म आउँदा चाहिँ मैले भन्नुपर्छ लाइक होटल्सहरू एकदमै सफा छ है हाइजिन होइन कस्तो राम्रो खाजा छ बिन्स कफी पाइरहेछौँ होइन किन त ट्रान्सपोर्टेसन नभए पनि देयर इज अल द फेसिलिटिज के है ल सर हामी लाग्यो सर क्यान यु सी दिस यस्तो ठाउँमा पनि तपाईँको यहाँनिर हेर्नु त यो फायर प्रोटेक्सन सिस्टम राखेको छ फायर हाइड्रेन्ट सो इन केस अफ फायर दे क्यान जस्ट ओपन इट अप है कति राम्रो हुन्छ ट्रान्सपोर्टेसन Nepal is beautiful. वाटरफल पनि छ ओहो सर तपाईँ एउटा सुनाउनु भयो नि त वाटरफल तल गएर त यसो नयाँ लाग्यो पानी चिसो नभइदियो है small waterfall behind me. This is the second waterfall for today. So, धेरै waterfallहरू यहाँ छन्. These are really beautiful. So this is something you don't want to miss. BBC expedition will be the lifelong memory for you. So, domestic tourists, international tourists, trust me, you will not get these kind of natural beauty anywhere in the world. Nepal is beautiful. ठाडै उकालो अब अलिकति गर्मी सुरु भयो घाम लागेर सो बिहान मर्निङमा लगाएको यो थर्मल चाहिँ अब हामी फुकाल्छौँ एउटा अर्को टिप्स म के दिन्छु भने तपाईहरु जसरी यो ट्रेकिङमा आउँदाखेरि चाहिँ इबिसीतिर स्पेशली जुन तपाईले पानीको बोतल बोक्नुहुन्छ किन पानी इज द मस्ट इट शुड बी इनफ यस्तो अलिकति तपाईको यो थर्मो फ्लास्क बोक्नुहुन्छ होला यसले तपाईले मन तातो पानी बोक्दाखेरि सजिलो हुन्छ किन चिसो पानीले एक त हामीलाई उतिकै नै चिसो लागिराखेको हुन्छ सो यो भयो भने चाहिँ लाइक 24 आवर्स तपाईलाई स्पेशली राति सुत्दाखेरि चाहिँ है सो त्यहाँबाट सगरमाथा नेसनल पार्क सुरु हुन्छ द्याट्स द गेट त्यो चेक पोस्ट पनि हो जहाँनिर तपाईको टिकट ब्यागेज दे विल चेक एभ्रिथिङ टु मेक स्योर द्याट यु नट क्यारिङ अ ड्रोन एन्ड इफ यु आर क्यारिङ अ ड्रोन देन यु हेभ अ पर्मिट
Hello. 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 Basically, this is a Sagarmatha National Park gate where there is a checkpost. The Nepal Army they make sure that everything is fine and nobody is carrying any illegal stops, just to make sure this national park is being protected by all those unnecessary stops. So that's really nice. यहाँ तपाईको टिकट पनि काट्नु पर्ने रहेछ है, फरेनर्स नेसनल सबैले. यहाँ तपाईको एउटा हिमालको सानो डिजाइन सेटअप गरिदिएको छ. यहाँ डिफ्रेन्ट हिमाल्सहरू छन्. I cannot recognize, but Namche Bazar. is that a Namche Bazar? We're trying to figure it out. arguing. We're not sure. I think there should be a label. There's no label, right? What? The label, like Yeah, Not much. only a few labels. Oh, But, चार्जेसहरू छ Sagarmatha National Park. Entry admission fee inclusive of VAT. नेपालीजलाई चाहिँ 100 रुपैयाँ. तपाईको 7 कन्ट्रीबाट आउनेलाई 1500 र बाँकी सबै विदेशीहरूलाई चाहिँ 3000 रुपैयाँ है. पोर्टर्सलाई 25 रुपैयाँ. तपाईको लाइसेन्स भएको गाडीलाई चाहिँ 1500 रुपैयाँ. तर सायद यो पुरै सिजनभरिको लागि होला. अनि तपाईको हेलिकप्टर ल्यान्डिङको 3000 रुपैयाँ फी रहेछ है. ओके नाइस. सो सबै डिटेल्सहरू यहीँ पाउँदो रहेछ है. यो ड्रोन्सहरू ल्याउन मनाइ छ भने क्लियरली लेखिदिएको छ. Day 2, and this is the 5th suspension bridge that we have crossed. Alright guys, तपाईको यहाँ मेरो ब्याकग्राउन्डमा तपाईले दुईटा सस्पेन्सन ब्रिज देख्नुहुन्छ. Probably you might not be able to see something like this. So तलको सस्पेन्सन ब्रिज is the old one which is not in use anymore, and the one which is the upper one is the new one. So अहिले चाहिँ सबैले त्यही युज गर्छ. पहिला चाहिँ पुरानो युज गर्थ्यो. तर तलबाट यस्तो राम्रो दुध कसी बगिरहेछ in between the rocks. That's the first suspension bridge, and then second suspension bridge. Yeah, it stairs. You see so many people, walking up. You might have bridge na tapaile tyo carrying all those luggage stuff. You won't get something like this, anywhere in the world. So this is not anything like artificial. This is more like a natural, and this is very beautiful. So अहिले त हाम्रो day 2 मात्रै हो expedition को. There's more to explore, but I'm so happy and mesmerized that there are so many views and scenery I've seen. And so far, I'm happy with it. Same here. Thank you. This is amazing. Oh, that room was so good. Sixth suspension bridge successfully crossed. मलाई चाहिँ यहाँ हामीले अहिले 5 minutes होल्ड गऱ्यो. almost like half an hour, 1 hour डाइरेक्ट है. तपाईँको अपहिल छ है, स्टिप अपहिल. सो वी आर रियली टायर्ड. तर यो बिसाउने ठाउँमा बिसाउँदाखेरि what I notice is यो तपाईँको यो वेस्ट लिटर राख्ने ठाउँ चाहिँ मलाई राम्रो लाग्यो कि. ग्लास बोतल, प्लास्टिक कागजहरू भनेर त्यसको यो आउटर लेयर हेऱ्यो भने यही काठहरू बनाएको कस्तो नेचुरल के. This is what I really like, something unique and different. र यस्तो ठाउँमा पनि यसरी राखिदिँदा चाहिँ that we are really concerned about यो हाम्रो के अरे यो जङ्गल फरेस्टलाई लिएर होइन. त्यो चाहिँ मलाई मन पर्यो क्या. यस्तो ठाउँ ठाउँमा हुनुपर्छ. So whoever did it, thank you. अब यहाँबाट नाम्चे बजार 1 घन्टा अझै छ. यस्तै उकालो मेन ठाडो उकालो सिधायो भन्छ. हामी ठ्याक्क टी हाउसमा रोकिँदाखेरि now it's just half an hour to reach Namche. We can see from here, just take one more turn and you're there.
कति सानो क्युट क्याट लुक एट दिस वाह है सो क्युट से हेलो सो हेलो केयरफुल केयरफुल ल नो ड्रप होइन ल हातमा हिँडेको लुक एट दिस ल ल जमिनमा जाने ल गो हामी नाम्चेतिर लाग्यो र नाम्चे जानुभन्दा अगाडि त्यो बाटो बन्द भएर हामी भेजिटेबल यो बारीबाट जाँदैछौँ यु क्यान सी अन दिस साइड लेफ्ट ह्यान्ड साइडमा चाइनिज साग यता देखाइनुहोस् त चाइनिज साग मजाले है अनि यो साइडमा हेर्नुहोस् त पुरै राइट ह्यान्ड साइडमा मेरो कलिफ्लावरहरू कस्तो मजाको सो नाइस है Namche Bazar, you can see on the videos and so many places. It's like one of the most beautiful place on earth. It's good home as a last for the most. We managed to stay here. How are you feeling? Really good. Awesome. Outside. So आज हामी दुईटा सँगै आउँदाखेरि बाटोमा कुरा गर्दा चाहिँ पेन्डिङ सेवा र एडमिन हिलाइले त्यो सबै फर्स्ट टाइम सँगै आदान गरेर कस्तो लाग्यो हामी दुईजना बिचमा है ल सर Hey, safely arrived. Stand. Oof. Whenever you bag, राख्दाखेरि यस्तो हल्का हुन्छ बडी लाइक यो बडी इज फ्लाइङ होइन अनि अब चट्ट अलिकति फ्रेस भएर इफ वी जस्ट टेक नाइस एन्ड वार्म कफी आई थिङ्क इट्स फ्यान्टास्टिक अनि अब 5-10 minutes पछि आई जस्ट वान्ट सी माई रुम के आई डोन्ट वान्ट सी एनिथिङ एल्स होइन तर आई एम सो ह्याप्पी कि म नाम्चे बजार पुगेँ द वान विच आई बिन अलवेज सिइङ अन टिभी एन्ड द पिक्चर्स टुडे आई एम राइट हियर एन्ड आई एम विटनेसिङ दिस Good morning everyone, this is day 3 of our expedition and right now I'm in a beautiful Namche Bazar. It's 5:30 a.m, pretty cold, but I just don't want to miss this beautiful view of seeing this Mount Everest or other mountains around, which can be seen only in the morning. The weather drastically keeps changing here, so if it gets foggy you don't get to see this view, so I just don't want to miss this opportunity. Let me just show you around. अहिले हामी एभरेस्ट भ्यू पोइन्टमा छौँ र त्यहाँबाट अलिकति तल जानेछौँ ताकि वी क्यान सी डाउन हिल बिकज देयर इज लाइक अ क्लिफ ओभर देयर द स्मल वान
यहाँ तपाईँको पछाडि हेर्न सक्नुहुन्छ वरिपरि तपाईँको एउटा प्लान्ट छ जुन एउटा लोवर ग्राउन्ड लेभलमा फल अब के भन्नु फ्लोरिस भएको छ इट्स रेड वान अब त्यो प्लान्ट भयो भने इट लुक्स मोर लाइक अ फ्लावर बाइ द वे तपाईँहरू कहिले इमेजिन गर्न सक्नुहुन्छ लाइक यु वेक अप इन द मर्निङ एन्ड यु नो वेन यु ओपन द विन्डो द फर्स्ट थिङ यु सी इज द माउन्टेन्स त्यो माथि एउटा यस्तो मजाको चिसो छ जसले तपाईँको स्किनलाई छुँदाखेरि इट मेक्स यु फिल लाइक यु नो तपाईँले के भन्छ त्यो वेन यु वास यर फेस यु नो वेन यु ब्रस यर टिथ त्यस्तो रिफ्रेसिङ फिल गराउँछ क्या त्यो चिसो हावाले इट जस्ट मेक्स यु फिल लाइक यु डोन्ट निड टु वास यर फेस अनि राइट नाउ त अब हामी कम्प्लिटली सराउन्डेड बाई अल दोज फेमस माउन्टेन्स र यहाँ धेरै जस्तो चाहिँ अब हेली खच्चर याकको थ्रुबाट ट्रान्सपोर्टेसन सिस्टमहरू गरिन्छ अहिले पनि मेरो पछाडि तपाईँले एउटा चपर देख्न सक्नुहुन्छ विच इज क्यारिङ अ बिग लोड्स सो लेट्स हेड अन टु द क्लिफ आइपुग्यो How is it? Oh my god. Just to damn it. Mesmerizing view. These are with you, but from Tanjung, we walk all the way this uphill, going the opposite direction of the river. Right now we are here. How is it? Yee-hoo! That's the expression. It tells everything. अब हामी सगरमाथा राष्ट्रिय निकुञ्जमा छौँ. Sagarmatha National Park, which was established in 1976. That was a long time back. This is the entrance. I wish I could play it. हामी भर्खरै तपाईँको एभरेस्ट होटल भ्यू पोइन्टबाट we had a nice coffee there. We took some rest. र अब fully recharge भएपछि अब we are heading to Khungjung Valley. This is a lovely small town. बडा रमाइलो देखिरहेको छ. आज हिउँ पर्दा त कति राम्रो देख्छ. I can just only imagine. We'll be going there and having our lunch. त्यहाँ मजाले केही समय रेस्ट गरेपछि and then we'll be heading back to Namche Bazar. बडा रमाइलो देख्छ हैन सर? Roofsहरू पनि सबै green. And one more thing, it's also called as a green valley. ए हो र? It's a green valley. So you like green valley भन्नु कारण is it because they have this The roofs are all roofs are green. Yeah, that's why. त्यो कारणले हो? हो. अनि त्यो रातो चाहिँ गुम्बा होला त. हजुर गुम्बा हो त्यो मेन गुम्बा हो नाइस सो एउटा कुरा चाहिँ यहाँ हेर्नु भने द युनिफर्मिटी है अफ अल दिज द हाउसेस दे अल ह्याभ अ सिमिलर कलर रुफ है त्यो बडा राम्रो लागेको छ र यस्तै कारणले गर्दा यसको सुन्दरता रहेको छ क्या
है कति राम्रो भेरी भेरी नाइस डाँडाबाट झन् राम्रो देखियो तपाईँले नोटिस गर्नुभयो अच्छा यो खुम्जुङ भ्यालीको जुन यसलाई ग्रिन भ्याली पनि भन्छ होइन यहाँ भएको सबै भएको जुन छानाहरू हरियो छ नि त्यो तपाईँको ज्याकेटसँग म्याच गर्यो नाम्चे बजारमा सबै छानाहरू रातो छ त्यो मेरो ज्याकेटसँग म्याच मलाई यो भित्रको सेटअप जहिले पनि मनपर्छ यो होटलहरू तपाईँलाई दे हेभ युज लाइक अ लट अफ वुड्स काठै काठ कति राम्रो छ न्यानो है सफा अनि बिचमा एउटा चिम्नी जहाँनिर प्रोभाबली इन द इभिनिङ टाइम दे जस्ट प्लेस द फायर अन जसले गर्दा यो पुरै रुम झन् वार्म भएर जान्छ गाइज हामी भर्खरै लन्च खाएँ अब चाहिँ हामी उतै पछाडि खुम्जुङको रातो मोनेस्ट्रीमा जाँदैछौँ जहाँनिर रातो छातो छ त्यो चाहिँ ओन्ली रिजन वाइ वी आर गोइङ देयर इज हामीलाई यहाँको लोकल जानकारी के पाएछौँ भनेपछि त्यहाँनिर चाहिँ यतिको यु नो 4 हेड छ है नेपालीमा खप्पर भन्छ दे हेभ प्रिजर्भ द यति खप्पर जुन मोनेस्ट्रीमा छ जुन अब कतिले अब युज अबले के गर्छ ढोक्छ हजुर है ढोक्छ अब यु नो दे इज अल्सो सेइङ द्याट यु कान्ट से एनिथिङ ब्याड अबाउट द्याट त्यो भने धेरै मान्छे बिरामी हुनसक्छ सो वी आर भेरी क्युरियस कि त्यहाँनिर त्यो यतिको खपरमा के छ त्यस्तो है अब हामीले पनि विटनेस गरौँ न किनभने नेपालको माउन्टेन जुन हिमालय छ यति भनेर यु नो इट हेज बिन गोइङ फर सच अ लङ टाइम जसमा मुभी पनि बेस छ र मेन जाने भनेको नै हाम्रो उहाँ मित्र हुनुहुन्छ उहाँ एकदमै यतिको फ्यान है उहाँको लागि नै हो खास जाने भनेको है This is my fate or my fortune that I'm going to see throughout my eyes. Of course. Yeah, I'm very excited to see that. है and it would have been more great to see the real one होइन live Right. त्यो हुँदा त that would have been amazing feeling So that I can share with my friends that I have seen this है in this place. This is real. You should go there. You know. By the way, you know, there's so many myth about the Yetis, you know. There are people who have encountered the Yetis in Himalayas. Right? Some videos are also there which are quite blur, but so not actual clear videos have been found. So obviously यहाँसम्म आएर हामीले त्यो किन अपर्च्युनिटी मिस गर्ने राइट सही हो त हामीले हेरेपछि कमसेकम हामीले एटलिस्ट वी क्यान सी we can share with our friends. That's true. It's not just a myth. You can go and see through your eyes. and we witnessed that. Yeah, we witness. Yeah, that's right. So that we are. So just to मेहनत गर्दैछौँ Oh. हेर्नलाई. So let's see how it goes and how realistic it looks. Right? It's not only to see the Yetis. I mean, something that we're gonna see there, but this village, how beautiful it is. So you have to explore this village as well. खुम्जुङ भिलेज पनि यसो घुम्ने एउटा अपर्च्युनिटी पाइयो होइन एक राउन्ड खुम्जुङ भिलेजको पनि भइन्छ ल अब हामी एकछिनपछि यतिमा भेट्छौँ. हस् यो चाहिँ साम्तेन चोलिना गुम्पा खुम्जुङको र यहीँनिर भित्र चाहिँ तपाईँको यतिको खप्पर है 4 हेड राखेको छ भनेछ सो हामी त्यसैको लागि यहाँ आएको छौँ but somehow we've been informed that we are not allowed to take the videos but we can take the photos right? So this is the monastery right? The river is just surrounded around like an arc kind of shape just an open sky right? अनि यतिको 4 हेड चाहिँ तपाईको यो भित्र राखेको छ भनेको छ है ठ्याक्क त्यो भित्रबाट चाहिँ वी आर नट अलाउड टु टेक द भिडियोज सो विल रेस्पेक्ट द रुल्स गुड मर्निङ सबैजनालाई उहाँहरू पनि हाम्रो ग्रुपको पार्ट हुनुहुन्छ सम हाउ
यो वेदरको कारणले गर्दा ग्रुप डिभाइड भयो सो यता हाम्रो फ्यामिली हुन्छ कर्ण सर है कर्ण सरको फ्यामिली है हाम्रो शारदा म्याम राइट सहारा म्याम ओके अनि हाम्रो यता हेमन्त सर है हेमन्त सरलाई चाहिँ म एकदमै एप्रिसिएट गर्छु किनभने थर्ड डेमा एक्लै आउनुभयो होल ग्रुप वेन्ट अहेड है 2 दिन वेदर चेन्ज भयो हि नेभर गिभ अप अनि त्यसलाई चाहिँ मैले एप्रिसिएट गरेको हो कि उहाँको डिटर्मिनेसन एकदम हाई छ सो यहाँसम्म आइसक्नु भएपछि योभन्दा अगाडि पनि हामी भेट्छौँ र विस यु बेस्ट अफ लक विथ यर फर जर्नी है अब चाहिँ तपाईँहरू बिस्तारै नै आउनुहोस् होला है किन हिजो तपाईँ धेरै हिँडिसक्नुहोस् होला मलाई यु निड अ ब्रेक है हस् त सेफ जर्नी एन्ड विल सी यु अन द वे बाई यो चाहिँ हिमालय लज एन्ड सेपर रेस्टुरेन्ट नाम्चे बजारको जहाँ हामी बसेको छौँ 2 रात यहाँ चाहिँ हाम्रो यहाँ होटलको साउजी हुनुहुन्छ हाचु है यहाँ पनि हुनुहुन्छ हामी 2 रात बसेर एकदमै रमाइलो भयो मिठो खाजा खाइयो राम्रो निद पाइयो है क्विकली मैले यो किचन देखाइदिएँ हस् त हामी लागेँ है फर्केर आउने टाइम भेट्छौँ हस् थ्याङ्क यू एक्सपिडिसन डे 4 स्टार्टेड यहाँबाट माउन्ट एभरेस्ट देखिरहेछ र आई डोन्ट नो त्यो क्यामेराको लेन्सबाट कतिको देखिन्छ बट डेफिनेटली भोलि बिग स्क्रिनमा देख्ला त्यो पछाडिको माउन्टेनको पछाडि यतिको माउन्टेन पिक निस्केछ जहाँनिर अलिकति बादल देखिरहेछ द्याट्स अ माउन्ट एभरेस्ट द किङ अफ अल द माउन्टेन्स अनि यो तलको चाहिँ हाम्रो फेरि ट्रायल हो दिस इज द वे वी आर गोइङ टु हेड टु ट्याङबुचे एक कुरा गर्दै जाउँ तपाईँको द्याट्स अ रियल याक र याक जस्तै एउटा देख्ने चाहिँ तपाईँको एउटा हाइब्रिड हुँदो रहेछ याक र गाईको बिचको त्यसलाई चाहिँ के भन्छ जोप्क्यो भन्दो रहेछ जसले पनि यो यस्तै लगेज र ट्रान्सपोर्टेसनमा हेल्प गर्छ अनि यो चाहिँ रियलमा चाहिँ याक दिस इज अ रियल याक दिस वान वी हेभ मेट फर फर्स्ट टाइम इन आवर जर्नी राइट सो वी आर गोइङ टु मिट मेनी अदर्स इन आवर जर्नी लेटर अन यस दिस इज द फर्स्ट वान यस र एउटा जानकारी चाहिँ तपाईँलाई याक चाहिँ नर्मली 3000 मिटर सी लेभल एल्टिट्युडभन्दा माथि मात्रै पाउँछ अरे है सो अब चाहिँ हामी 3000 भन्दा धेरै माथि नै छौँ सो त्यसमा सुरु भयो र अर्को याकको भनेको चाहिँ तपाईँको फर बढी हुन्छ अरे क्या है त्यसले पनि एउटा याकको डिफ्रेन्स थाहा हुन्छ है अनि बाटोमा याक आउँदा चाहिँ यु हेभ टु बी रियली बी केयरफुल हाम्रो गाइड सरले भनेको हामी चाहिँ साइड लाग्नुपर्छ अरे किन एक त थाकिराख्यो भने चाहिँ रिसको झोकमा फेरि हामी नै हो जो भेट्यो ल देखिन्छ नि स्क्रिनहरू कतै हाइटमा पछि यो वेट फुगालेपछि कस्तो आनन्द आउँछ है जिउ हल्का इट्स वर्थ जस्तो लाग्छ अनि के अरे जसले आफूलाई चाहिँ धेरै यसरी ट्रेकिङ हाइकिङमा एक्सप्लोर गरेको छैन होइन र सडनली आउनु खोजिरहेको छ भने मेरो सजेसन चाहिँ यु निड टु हायर अ पोर्टर है किन भन्दाखेरि गाह्रो गर्ने ब्यागेज रहेछ कि पोर्टर हायर गर्नुहोस् के अरे हाम्रो साथीहरूसँग सरसल्लाह गरेर पोर्टर हायर गर्नुहोस् यु डोन्ट जस्ट सी द मनी सगरमाथा नेसनल पार्क यहाँ एउटा म्याप बनाएर राखिदिएको छ तपाईँको दिस इज अ वे टु गोक्यो त्यहाँनिर सानो बोर्ड पनि छ रुटमा इफ यु हेड अप फ्रम हियर यु विल बी हेडिङ टुवर्ड्स द गोक्यो लेक एन्ड इफ यु हेड डाउन देन यु विल बी हेडिङ टुवर्ड्स द EBC एभरेस्ट बेस क्याम्प एनिथिङ यु वान्ट टु से Yeah, that's all. So this will be our next expedition, might be next year.
Finger cross. लन्च खाइयो अब निस्क्यो 3-4 days बल्ल आज अलिकति लन्चको स्टाइल चेन्ज भयो नभए 3-4 दिनदेखि दाल भात पावर 24 आवर भयो त आज चाहिँ एक चाउमिन अर्ग्यानिक एग र अब चाहिँ यो 7th कि 6th ल यो चाहिँ सोफार EBC क्याम्पको एरियामा जानको लागि यो हाम्रो 7th सस्पेन्सन ब्रिज जुन हामी क्रस गरेर सस्पेन्सन ब्रिजमा वाक गर्दाखेरि यदि धेरै मान्छे छ भने बाउन्सिङ भ्यू बाउन्सिङ तपाईँको लुक्ला एयरपोर्टमा नि प्लेनहरू ल्यान्ड गर्दा बाउन्स भ्यू प्लेनमै सनब्लक लोसन चाहिँ रेगुलरली लगाउनुपर्छ किनभने हामी जति हाई एल्टिट्युडमा जाँदैछौँ चिसोले त हान्छ घाम लाग्दा पनि मजाले इट क्यान इजिली बर्न यु स्किन किनभने EBCबाट फर्किने चक्करमा वी हेभ सिन सो मेनी पिपल यसको स्किन्सहरू बर्न भएको देखेँ है नोजेसहरू सो एकदमै केयरफुल हुनुपर्छ त्यसमा अर्को समथिङ यु मस्ट निड अल द टाइम इज अ लिप बाम तपाईँको नाम्चे बजारबाट हामीलाई ओठमा एकदमै चिसो फिल भयो एभ्री 2 आवर्समा हामीले लिप बाम रेगुलरली लगाइरहेको छु जस्ट टु मेक स्योर कि हाम्रो यो ओठ नफाटोस् सो एकदमै प्रिकसन लिएर हामी हिँडिरहेको छौँ बिकज वी वान्ट टु रिच EBC विदाउट गेटिङ इन्टु द एक्युट क्लाइमेट सिकनेस सो वी आर मेकिङ स्योर वी गो स्लो बट वी गो गुड एन्ड नाइस ओके हामीले फुङ्गी डाँडामा लन्च खाएँ त्यसपछि यो अगाडिको चाहिँ एउटा चेकपोस्ट हो जहाँनिर तपाईँको सगरमाथा नेसनल पार्क इन्ट्री रुल्स जुन हामीले फाक्दिङभन्दा पछिको जुन एउटा मेन इन्ट्री गेट छ त्यहाँ टिकट काट्नुपर्छ त्यो टिकट चाहिँ तपाईँले बोकेर ल्याउनुहोस् होला किनभने यहाँनिर रिचेक गरिन्छ एन्ड दे डु अल द निडफुल इन्ट्रिज टु मेक स्योर द्याट यु नो इन केस अफ इन्सिडेन्ट एक्सिडेन्ट्स दे हेभ रेकर्ड्स सो हाम्रो आफ्नो टिकट बिर्से पनि भन्नाले एउटा मेडिसिन बक्समा छोडेर हाम्रो अर्को ग्रुपसँग जुन भोलि आउँदैछ वी हेभ एक्सप्लेन द्याट एन्ड द अफिसर हेज लेट अस गो सो बट यो चाहिँ ब्लक चाहिँ यसैको लागि हो कि जस्ट टु मेक स्योर कि यहाँ पनि चेक हुन्छ र फेरि टिकट चाहिँ काट्नु पर्दैन बट मेक स्योर यु ब्रिङ योर टिकट्स पुरानो बाटो चाहिँ हो यसो राउन्ड हालेर एउटा जान्छु म सो बेसिकली अब हाम्रो यो ट्याङ्बुचेमा चाहिँ हामीले बिहान नाम्चे बजारबाट वी स्टार्टेड hiking at 8 a.m. and we arrived here by 3 p.m. so it took us like 7 hours, but we went at a very slow pace
यहाँ आइसकेपछि Tangbuche is just a place where you just pass by to get to the EBC. It's not a place where you get to see a lot of attraction place. But the good thing is यहाँनिर एउटा monastery छ है. It looks a very old one. अनि तपाईं if you have managed to reach here by time like 3 p.m. then you don't have much to do and you still have like 3-4 hours, you know. Then you can just come over here in this monastery. There are certain times when the monks in this monastery do some worshipping and त्यतिबेला तपाई भित्र जानु भयो. Now we are not allowed to take the picture or video over there, but inside is really beautiful and you can just go in. There's a place for the visitor to sit down and you can peacefully just observe the worshipping process being carried out by the monk, and I think that's really peaceful because we sat down there for like maybe half an hour and we're very quiet. And that's how you're supposed to be, but you have to respect the environment of this monastery. I feel really peaceful from my side. So this is for the people who comes to Tangbuche and they don't have much to do, then they can definitely come to the monastery and enjoy this process, and then rest. You have your own things to do. This is the very first time in my life I've ever seen the monks or the staffs doing painting in monastery. मैले त्यत्रो मोनेस्ट्री आजसम्म घुम्दासम्म मैले यो गरेको चाहिँ देखेन, but I've always heard यो थाङ्गा पेन्टिङ गर्ने र लामाहरूले गर्नुहुन्छ र यो यति डिटेलमा पेन्टिङ गरिन्छ कि यो आर्टिस्टहरू लाइक दे आर सो हाइली क्वालिफाइड, दे आर रियली गुड आर्टिस्ट र यति स्लो प्रोसेस हो, इट टेक्स अ लट अफ टाइम. त्यो माथि डिफ्रेन्ट भेरिएसन अफ कलर्सहरू मिक्स हुन्छ हैन. And a lot of people, even when they do the paintings for the monastery, they do it just for free, voluntarily. So just anyway, I got lucky to see that today. Well, this is like a dish, हैन. अनि तपाईको यो वरिपरि भनेको चाहिँ एउटा यो एल्युमिनियमको टाइपको लागेको छ रिफ्लेक्सन. So यो सेन्टरमा चाहिँ के हुन्छ, they put the pot, है. So when there is a proper sunlight, the light hit this part and the reflection will hit the pot. And it starts cooking up. Okay. And this is how they cook the food when there is no gas or wood. Solar khana pakaउने तरिका चाहिँ यो. है. So normally यो चाहिँ high altitude ठाउँतिर जहाँनिर यो sunlight अलि कडा पनि हुन्छ. LTP ग्यासहरू र फ्युलहरू सर्टेज भएको ठाउँतिर काठहरू नपाउने ठाउँमा चाहिँ धेरै सजिलो हो. हामी त्यो सोलर वाटर राखेको छ. त्यो नहुँदा नि हामी ग्यास युज गर्छौँ. This is the 8th suspension bridge which we are about to cross now, and probably this will be the last. यसपछि उता चाहिँ सस्पेन्सन ब्रिज छैन भनेर हाम्रो गाइड सरले भन्नुभएको छ है. सस्पेन्सन ब्रिजमा क्रस गर्दा नि एउटा डिफ्रेन्ट मजा छ. You know what is that? Yes, you bounce. So you don't have to dance. You will Automatically it will make you dance. I remember one foreigner taking a picture, standing in the middle of the suspension bridge, and मान्छेहरु उताबाट यताबाट हिँडेर आइरहेको थियो अनि उले क्यामेरा समात्दै यस्तो थियो. I have a chocolate. Chocolate खान्छौ? ल. तिम्रो नाम के हो? सबिन? सबिन? सबिन हो? हजुर. सबिन राई? सबिन राई. अनि यो लिटल म्यानको चाहिँ? लिटल म्यान की छोरी? सन्दीप. सन्दीप भने छोरा भइहाल्यो है. सबिन, सन्दीप. सही छ एउटा. कहाँ जानु लाग्छ? 100 बाट हो क्या? स्कुल. स्कुल
कहाँ छ स्कुल यहाँ पङ्मुजी ए दिनमा कति हिँड्नुपर्छ स्कुल जानलाई 2 घन्टा लाग्छ नि माथि जान आउनु अनि हरेक दिन बाबुलाई बोकेर हजुर 2 घन्टा है 2 घन्टा हिँड्छौ तिमी है हरेक दिन स्कुल जान अनि स्कुल ब्याग चाहिँ मम्मीले बोक्नुपर्छ अनि बेलुका फेरि लिन आउने कि कुरेर बस्ने लिन आउने लिन आउने नि कहाँ यो एक्लै त अनि होइन आई मिन उहाँ फेरि यहीँ कुरेर बस्ने हो कि होइन उता हामी आउने त्यहाँदेखि फेरि पछि आउनु। पछि ओ, अनि डेली तपाईँ 7-8 घन्टा हिँड्नुहुन्छ हजुर है खाऊ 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 जाऊ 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 स्कुल ढिलो हुन्छ है अँ, टेक केयर गुड डे राम्रोसित पढ्ने हवस्। है त्यो भन्यो अनि पछि चाहिँ तिमीले आफ्नो अनि भाइलाई पुऱ्याउन आउने मम्मीलाई नलिने नल्याउने है? दुःख नदिने ठुलो मान्छे हुनु। ल बाई हेलो हामी लन्च खाएर सोमबारेबाट हामी अब दिङबुचेतिर हिँडेको छौँ प्रोबेबली यहाँबाट 2 देखि 3 घन्टा लाग्छ डिपेन्डिङ अन हाउ अन वाट पेस वी विल ट्रेक नाउ फ्रम हियर द एल्टिट्युड सिकनेस विल हिट मोर बिकज सो फार अन द बेसिस अफ अल द इन्फर्मेसन एन्ड गाइडेन्स वी हेभ रिसिभ्ड दिङबुचेमा र लोबुचेमा मोस्ट अफ द टाइम people suffer from the altitude sickness. So I have protected my head with like 2 coverage, not just only with the hat but this jacket coverage as well, and my marks, just to make sure that I don't get into the. So I'm just trying to put all the needful precaution to keep myself safe because I want to reach EBC but healthy and fit as I am now. This is what happens. Lunch खाएको ठाउँबाट we are not very far from there, but our guide sir want us to take some rest. guys with the height. So he wants us to go with the slow pace, है किनभने यहाँबाट अलिकति चिसो हाई समात्ने चान्सेस हाई छ, like altitude sickness, there's a high chance you can get that. अनि त्यो लन्च खाएको ठाउँदेखि नै प्रोबेबली अलिकति टाउकोमा अलिकति ह्याप्पिनेस फिल पनि भइरहेको थियो, सायद अब त्यो एल्टिट्युड सिकनेसको कारणले हो कि त्यहाँनिर एउटा चिली फ्लेक्सको अचार यस्तो मिठो रहेछ कि त्यो खाएर हो। अब यो चाहिँ एक्ज्याक्टली थाहा छैन, यो माथि पुगेपछि मात्रै थाहा हुन्छ, तर यहाँसम्म चाहिँ एकदमै सम्म बाटो छ। यो मलाई कस्तो फिल भइरहेछ भनेपछि अन्नपूर्ण बेस क्याम्प जाँदाखेरि देउराली कटेपछि जुन सम्म नेस आउँछ हो, मलाई त्यो सेम फिल भइरहेछ, खालि यहाँको अलिकति चिसो चाहिँ बढी छ कि भन्ने हो। सो लेट्स सी हाउ इट गोज। तर अब like we said, you know, we are trying to be as careful as possible. And by the way, एउटा quick tips, one of my friend who has already been here like in EBC 3 times, he comes like every year, he was telling me that, you know, there's a high chances people get altitude sickness and that's more dangerous. It depends on how severe it is. But he was telling me like, but you don't have to worry. And I said, why are you saying that? And he was like, because you are Sherpa. Okay, so we laughed. I know it was a joke, but it was obviously compliment because of Sherpa genes. But even though I'm a Sherpa, but I'm mostly living in the city side. त्यसैले जुन Sherpa दाजुभाइहरू यहाँ हुनुहुन्छ, they have already lived in this kind of altitude, so their body
this temperature, for them it's very easy. But just because you're a Sherpa, just don't take the risks, don't take it lightly. You still have to acclimatize yourself with the environment, right? Because you don't want to get acute mountain sickness. So I'm a Sherpa, but I will go slow. You know, I don't want to challenge myself, okay? And there are a lot of Sherpas who has done it because they have managed to get their body temperature, as I say, with this altitude because they live here. So there's a big difference between the Sherpa living on this region and the one who is living on the city. So guys, go safe, take a rest like this, like we do, and then there's no problem. हामी पछाडि देखियो डिङबोचे र आजको that is our destination for today, and tomorrow where we'll be halting tomorrow because we need to acclimatize with the weather so we don't get into the acute mountain sickness. Okay, and yeah, anyway, look, as we have just reached to Dingboche, अहिले हाम्रो altitude भनेको 4410. Finally हामी 4000 कटे. हिजोसम्म हामी 3000 समथिङको रेन्जमा थियो. So it's a good thing, हैन? To cross 4410 now. अनि यहाँ आउने बित्तिकै मान्छेलाई तर्साइदिने. Oxygen is also available भनेर. किन? यो जरुरी थियो. चाह्यो भने हामी मागिहाल्छौँ नि. हैन? Anyway, jokes apart, let's go in. Nice and warm and beautiful inside. Hello everyone, and we have arrived in Dingboche. Got freshened up ourselves in a hotel. Was pretty tired, but then after having maybe a half an hour of rest, it's all good. The rooms were pretty warm, so I had my feet washed up because it's very difficult to keep wearing the trekking shoes throughout the day, so your feet need some good wash. Freshen up myself. The hotel was really warm, and we decided to go out and just have a quick tour of this Dingboche small village rather than just being in the hotel. Two of my friends has already gone ahead. Surprisingly, this town might sound like, this village might seem like really small, but what I just encountered over here is an ATM machine. The little ATM machine, but I hope it does the job. I don't need to use it. So we'll be just heading towards this little village, going around. So यहाँनिर चाहिँ एउटा याक फार्म रहेछ. There's so many yaks. अब अहिले चाहिँ यहाँ तल I think they are being fed by the owners. यो लस्करै अलिअलि ढाड देखिरहेको छ नि. यहाँ याकले सो हेर्दा चाहिँ आलु, everyone is having potatoes. फेरि यो चिसो ठाउँमा आलु नै बढी फल्छ. र तपाईले त्यो अलिकति सानो यो ढिक्का जुन यो जमिनमा देख्नुभएको हुन्छ, त्यहाँनिर चाहिँ they have already taken out all those potatoes, and त्यसलाई चाहिँ त्यहाँनिर प्रिजर्भ गरेर राखिएको छ भनेर हाम्रो गाइड सरले भन्नुहुन्थ्यो. So that's also the unique way to protect the potatoes, for the longer run. That's interesting. These yaks look very healthy, big. Of course, organic aloo potato खाएपछि, this is. And by the way, this अगाडि यो welcome to Dingboche resort भनेछ. This is our hotel. It's a new hotel. That's what we've been told by the guide, and that's good thing for us because मलाई एउटा मन परेको चाहिँ यो होटलमा बाहिर जति चिसो भयो भने तपाईँ होटल भित्र जाँदा चाहिँ it's really warm. I think they have made their interior system in a way that we can feel the warm inside, है. तर बाहिर चाहिँ एकदमै चिसो छ. Now I really need to rush to my hotel before I get altitude sickness. The interesting notice one here. If you do not eat meals at this restaurant,
then the room charge will be 3,000. Okay. This is my room, right? So duita bed cha, but actually I requested for the single room because I prefer to sleep by myself, especially the room partner snoring on the I can't sleep. So I got a small room. So all my stuffs are on one bed. I got 2 duvets. The duvet seems nice and warm, which means that I don't have to use my sleeping bags. That's really good. Good morning. It's a day 6 in Dingboche and it's around 6 a.m. I can see on my window the ice has been frozen. Can you see this? It's ice. It's really, really cold. And if I just open outside, look at this ice. There's a lot of yaks sleeping over there. There's a lot of ice on their back. I think probably that's a drizzling water which has converted into the ice on their back. I think their feather is helping them to just cover themselves really warm. Oh, this is really cold. I need just hot water and a coffee. Oh, nice view. Alright, good morning everyone. This is expedition day 7, am I right? This is day 6. Day 6? Okay, it's expedition day 6 and we are in Dingboche. We have hiked for like maybe half an hour to get here and we'll be heading to which peak? Kun peak dane hami aja? Nakarsang Peak. Nakarsang Peak, and which according to our guide he has said that is above 5,000 meters from the sea level. So that's very close to Everest base camp, and the view from here is just beautiful. Every time we are moving ahead with a more distance, the view starts getting more astonishing and beautiful. It's just the problem is with the hiking, that's a big pain, but then with all these beautiful views, it seems more like a worth. You just want to sit here and just enjoy the view. Dingbocheबाट एकदमै ठाडै उकालो रहेछ। जुन आज ब्याग बोकेको छैन कति खुसी लागिरहेछ। ब्याग नबोकेर यो स्टिक मात्रै बोक्दा पनि it's pretty tiring. यो Nakarsang Peak जान चाहिँ एउटा एक्साइटमेन्ट के भइरहेछ भने that I am going to accomplish Nakarsang Peak is above 5,000 meters. जुन भनेको चाहिँ बेस क्याम्पको एकदमै नजिक हो। भनेपछि आज एउटा नयाँ एल्टिट्युडसँग right now I am in 4,775 meters from sea level. The village you see down there is Dingboche, and from there we started hiking at 8 a.m. having breakfast, and right now it's probably at 10 or 10:30 a.m. and today we don't have any baggage, but still I'm finding it like very breathless.
5,100 meter. How are you feeling? Awesome, man, awesome. Tomorrow we'll be heading that way. In the same direction there is a base camp. And our main support भनेको हाम्रो guide हजुर Kami, Mr. Kami. He managed to bring us all the way here, and he was very kind and professional to keep checking us, our fitness, our well-being. So because of him we are here. MD Sherpa has managed to make it to the top of 5,100 meter. So 200 probably meter extra from the sea level, and that will be the base camp. Right? Base camp 5,300 meter though, and this is 5,100 meter. So यहाँबाट म चढेर यदि if I can get back to my hotel safely, that means I can beat the altitude sickness. धेरै शेर्पा साथीहरूले 8,848 मिटर चढेर नेपाललाई संसारभरि चिनाउनु भएको छ, and those are Sherpas. So मलाई आज यो 5,000 मिटर को पिक Nakarsang Peak. Nakarsang Peak 5,100 मिटरमा चढेपछि मलाई यति खुसी र अचिभमेन्ट फिल भइरहेछ. It is basically a test of my stamina, and then that I can manage to adjust my body temperature and survive the altitude sickness at this level. I just want to say to all the Sherpas, you have made Nepal proud, and if someone talks about the mountains in the world, they will definitely always talk about the Sherpas. Because of you, thousands of tourists come to Nepal for this expedition, and without Sherpa, nobody can make it to Mount Everest, that's for sure. And even somehow you make it, there's no guarantee you can come back. So Sherpa are the snow leopard of mountains. त्यो माथि आज मैले यो 5,100 Nakarsang Peak मैले चढेर अहिले झर्दाखेरि यो स्नोको बीचमा I feel like celebrating. For celebration, I'm going to jump. Hey, hey! Woo! Woo! Yes! Okay, so this is day 7 expedition. Day 7. Right. Now we are heading to Lobuche. It's 7 a.m. in the morning. It's a bit colder. It's pretty cold, It's pretty cold, yeah. and we'll be gaining like another 400 meter height. So let's go. Let's go. Let's rock. Alright, now we are pretty much halfway to Lobuche, and then we're just taking a quick break of like 5 minutes. However, our guide had just told us about some interesting pathway of one of the mountains, which we want to show you. So on this side, you can see the mountain which is called Pumari.
Pumari is a Nepalese name. In English, it's basically called the Killer Mountain. We've been informed and told by the guide that most of the people who go to summit that mountains, most of the climbers has died on the way back. So this is the reason why it's called Killer Mountain, because it's very dangerous to summit that one. So very few people have managed to survive. So this is something new we have encountered, and it has a very unique shape. And as I said, the name is Pumari Mountain, and in the next 30 minutes we'll be reaching to the place named called Lukla, where we'll be having a tea break. And then the next destination is definitely for today is Lobuche. Lobuche. Yes. Feeling better. Feeling better? That's good. Yes. All right. That is Lukla. The few houses with that green roof, that's called Lukla. Beside that, you can see on my back, this is done by the glacier. I was told before that there used to be a long bridge. However, when the glacier came, it just took off the whole bridge, and you can see some parts down there, the bridge parts. And now you don't have a bridge, so you just have to find your way to cross the river. Anyway, let's move on. Hello everyone. Right now, the feeling I'm having right now is just unthinkable and undescribable. This is just so beautiful. I'm tired because I've hiked all the way from down there, and so far I've been hiking from the last 4 to 5 hours now. You can see right now I'm surrounded by all the mountains, hills, and also the big rocks around me. And you see a lot of people, coming up and down, from foreigners to local tourists, and everyone is coming over here for different reasons. Some come over here to make records, some come over here to have a different level of experience, and some come over here to have a peace of mind. And what I have experienced over here so far is so beautiful, and Everest Base Camp and these mountains have so much to offer to everyone. So for whatever reason they would be here, they will definitely have it. And trust me, coming all the way here is not easy. This will test your physical strength, your financial strength, and the main thing, your mental well-being. And for that reason, once you are fit, this is the right place to be. Yak attack! This place is in between Lobuche and Dingbuche, or you can also say that this place is just maybe like a half an hour walk from Lukla. Here, this place is considered as a memorable place for all those trekkers and mountaineers who has lost their life in the mountains. The mountains from different part of the world, on which memory these chotens, by using those rocks, has been created. So in their memory we have a lot of love and respect for all those mountaineers, including Sherpas and everyone. I'm going to offer this khada over here. In this memorable hill, just like Nepalima, in Nepali it's called Chihandara. You see all those chotens.
there has been a name incarnated. So those names are for the specific mountaineers who has lost their life. I want to show you the specific one over here. So it's been clearly written over here that these 3 Chinese people and the 7 climbers have been killed in the terrorist attack when they were climbing Nang Parbat in Pakistan on 23rd June 2013. Arrived successfully to Lobuche. So this is Lobuche. The beautiful thing I found about the Lobuche is right next to the Lobuche is the river flowing, the small one. We have not encountered this on the way, though we stayed in various places like Namche Bazar and then Tangbuche and then Dengbuche, and now we are in the Lobuche. So this is the unique thing about the Lobuche is obviously all the views in every place we halt is beautiful, but I like the river flowing right next to the Lobuche, and later on I have an idea to come out after having a lunch to drop these 2 feet on the water, inside the water, to feel the cold. I hope that coldness will help me to recover the pain on my foot. Right. Hello guys, this is our day 8. We're heading to Everest Base Camp. Big day. Yeah, it's a big day. Oh, Lago. Alright, now we have reached Gorakhsep safely. The small village you see down there, that's Gorakhsep. At the Gorakhsep we'll be checking in, keeping our all baggage over there, and then we'll be walking to Everest Base Camp, which is that way. And the next day morning 4 AM we'll be heading from that ground to straight all the way up to that dark peak
I think it's lots of black stone peak. That's normally called Kala Patthar. So we'll be there to check the view. Now let's get into the hotel. Famous base camp rock. After 8 days of trekking and expedition, we managed to get here in a pretty good health and safe, and that's a bloody achievement. Ah mais non, c'est pas celui du feu, tu connais. Getting back to Kathmandu, the आजको night भनेको चाहिँ is going to be in Namche Bazar. Let's go. Cheers. पैसा दिनुभयो पैसा चपेमा आएको छ हैन आउँछ पनि ल तिम्रो नाम के हो चुन्निका चुन्निका ओ ल चुन्निका हामी गए हामी बस्छ बाई बाई Today is 1st November 2021 and it's day 10 of our expedition, and we are on the way back to Namche Bazar. Right now we have just arrived to Dibuche, so from here we'll be heading for our lunch, so that will be like we have to go to the Tangbuche and maybe the next river side we'll be having a lunch, so maybe 1.5 hours of walk from here. We're expecting that we'll reach to Namche Bazar by 3 p.m. today. I just felt like sharing a quick experience and the tips about how I'm feeling right now. And one thing I've realized throughout the journey is on the basis of how is your preparation, there are two things I've categorized. One which could be your best friend, a life savior, and other which could be your enemy or could be like a burden for you. So these two things has to be very mindful. The first one is which can be your best friend. I would say
the very essential things like a proper sticks, strong ones, a proper jackets, windproof jacket, freeze jacket, down feather jacket, a proper strong shoe, a full shoe, your thermals, you know, a proper sunglass, a proper warm hats, gloves. These could be your best friend because these are the one of the essential things that you need throughout your journey. The sunblock lotions, lip guards, some of the important medicines. These will help you to survive through the good times and even when you are struggling with the rough times. The one I said, the enemy or could be a burden, are the items which are considered as a luxurious items which you might not need on the way, because one is going to increase the weight of your baggage, which is going to be very trouble because this is going to be a long hike, especially when you're going up. The other thing is then you have to take care of these items as well, which will also consume you more of a time. So two things, one can be your best friends, and those are the essential things. The essential things has to be strong and of a good quality. Do not compromise on that because those are going to be your lifesaver and the best friend. And other things, whatever is a luxury, avoid it because you are in between such a beautiful nature and you don't need that. It's 6 p.m. Voila, we are back in the Namche Bazar. We're checking into the hotel. We had a tough day, we had a long walk. 2 दिनको distance एक दिन पार गरेछौँ आज. It's not a joke. चिकन बडा छ नि. Okay. Lord, this is the place, huh? कसो थाहा भएन नि त्यो यहाँ हाम्रो 3 जना ट्रेकिङको पार्टनर हुनुहुन्छ जुन अनफर्चुनेटली पार्टनर हुन पाउनु भएन फ्रम द फर्स्ट डे तर लास्ट डेमा आएर दे ह्याड म्यानेज टु क्याच अप विथ अस एन्ड दिज आर द 3 ब्रेभ पिपल लिड बाई निमा शेर्पा किनभने गोरखसेनदेखि नाम्चे बजार आउनु इज नट अ जोक है अन द सेम डे है अनि म हाम्रो हेमन्त सर हुनुहुन्छ हु इज लाइक समवेयर अराउन्ड यु नो भन्न मिल्छ 58 बट इज गट अमेजिङ स्टामिना है अझै इन्क्लाइन स्टिफ इन्क्लाइनमा त ही क्यान अल्सो विन द यङ म्यान यु नो एन्ड देयर इज अ निकेश हि इज अ भेरी गुड इन टर्म्स अफ डिक्लाइन है उसको स्पिड अमेजिङ छ हाम्रो कुन थियो त्यो नाकर्सन पिकबाट 45 मिनटमा तल आइपुग्यो अरे है 0 लेभलमा चाहिँ होइन नि फेरि अनि उहाँ हाम्रो पूर्णचन्द्र प्रधान सन्मिकल चेस ल ठिक छ Not a sponsored video. नट अ स्पोन्सर भिडियो है बाई द वे दिस इज है एभ्रिबडी इज पेइङ अकर्डिङ टु देयर चोइस वाट एभर द इटिङ स्पोन्सर गर्ने इच्छा छ भने प्लिज है फिल फ्री